Seguramente has visto muchos monster trucks haciendo volteretas hacia atrás, pero nunca has visto uno lograrlo con éxito, ya que tiene una tasa de fracaso del 99%. Cada vez que alguien lo intenta, el camión suele perder el equilibrio y estrellarse. Pero en 2017, Leo Donald realizó esta increíble hazaña. Combinó un caballito con un salto normal y sorprendió a todos al completar la primera voltereta hacia adelante del mundo.